Hola gente, bienvenidos a un nuevo video para mi canal. Bueno, aquí me encuentro en el río Santa Cruz. Vine a pescar acá y bueno, ahí les comparto un poco lo que es este lugar increíble, muy lindo, una zona muy ventosa, pero muy lindo día. Bueno gente, les leo los comentarios, suscríbanse a mi canal, denle me gusta y bueno, seguimos con más videos. Chau.